CGB 729 kHz. Enod sa Barreta, Enod sa Gabos. Alas 7:05. Hatod sa Saindo kan Radyo DCGB ang mga bago asin Darakulang Barreta kan Aldaw, mga baretang balansyado dainim pigkikilingan asin makatotohanan. DCGB Barreta alas 7, mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal asin iba pa. Barreta alas 7, digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po an mga barata ngunyan na Biyernes. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, 95% immunization rate sa Bicol, target na maabot ka National Immunization Program kan Department of Health. Sarong 40 anyos na lalaki arestado sa gun buyback operation kan mga otoridad sa Purok 2 Barangay Santikon, Pulangi, Albay. Duang miyembros kan New People's Army sa Masbate suminuko na sa mga otoridad. Heat index sa siyudad kan Legazpi kasuhapon uminabot sa 45 degrees Celsius. Sa lado nasyonal, dalan sa sobrang init, tinugutan kan Korte Suprema na magkaiguan in flexible work arrangement sa mga tauan kan Korte. Operating base kan Philippine Navy sa West Philippine Sea asin Benham Rice dapat na ipautob na sigon kay Senator Francis Tolentino. Geopolitical tensions sa West Philippine Sea sarot sa mga patakot sa economic growth kan Pilipinas. Pagbalik kan dating school calendar, dapat napahali puton ang transition period, sigon kay Senator Rin Gatchalian. Sa ibang nasyon, Iran President Ibrahim Raisi pinatanida na ni Israel dalan sa air strike sa konsulada ninda. Baretang Sports, WBC Minimum Weight Champion Melvin Gringo Jerusalem sinaluduhan ni Games and Amusement Board Chairman Attorney Richard Clarina. Detalyes kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa indukan. Plemex. Pag may ubuohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Uminabot sa 45 degrees Celsius ang heat index sa Legazpi City kasuapon. Inibase sa pinalawas na datos kan Legazpi City Disaster Risk Reduction and Management Office kung sain pigkukonsiderar na ini danger category. May restanto na restoman ang 40 degrees Celsius na heat index sa Catanduanes asin Camarines Sur na nasa extreme caution category. Katakod kini, padago sa naviso sa publiko na dublihon ang pag-iingat sa posibleng heat cramps asin heat exhaustion na halangkaw ang posibilidad na magresulta sa heat stroke. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nag-abiso ang Department of Health Bicol sa publiko laban sa mainit na panahon ngunyan na summer season. Sa ipinaluwas na pagirumdum kan ahensya, nangyayari ang heat exhaustion dahil sa init kapag na-expose sa halangkaw na temperatura asin kadalasan na may kasabay na dehydration. Ang mga sintomas na dapat bantayan iyo ang dark-colored urine, pagkalibong, kulog nin payo, pagsusuka, paglungsi, makaskas na heartbeat asin iba pa.
Sinabi kang DOH na dapat manteneron ang pag-inom ng dakol na tubig, magkaiguan ng tamang oras sa pagkakan asin pagkaturog, limitaran ang outdoor activities, asin maghaga din emergency assistance kung kinakaipuhan. Sa pinakaultimong datos na ipinaluwas kan PAGASA, mahihiling ang paglangkaw kan heat index sagkod sa 46 degrees Celsius sa nagkapirang lugar sa rehiyon, kung kaya importante ang dobleng pag-iingat. Iba pang detalyes kan bareta sa lado lokal, Puntiria kan National Immunization Program kan Department of Health na maabot ang 95% immunization rate sa Kabikolan. Sa informasyon kan DOH Bicol Center for Health and Development, katuwang ninda sa immunization program ang mga partner agencies asin LGU tanganing masolusyonan ang pigdalauman na krisis kan child survival asin vaccine preventable disease dalan kan padagos na pagbaba kan immunization coverage na pwedeng magbuktak sa peligro kan outbreak kan VPD sa Kabikolan. Base sa partial asin unofficial data kan Field Health Services Information System, nasa 75,696 o 51% kan target children ang fully immunized na kan 2023. Masalang kawin ni sa datos na narestro kan 2022 na nasa 70,953 o 47% kan mga kaakian ang bakunado na. Ang fully immunized child dapat makareceive in one dose kan Basil Calmit-Guerin kontra sa helang na tuberculosis bago umabot sa 12 bulan, 3 doses kan oral polio vaccine, 3 doses kan pentavalent vaccine kontra sa 5 life-threatening diseases, aro kan diphtheria, pertussis, tetanus, hepatitis B, asin 2 dose kan measles containing vaccine sa laog ng 9 na bulan para sa first dose, asin pag-abot kan 12 bulan para sa second dose. Nairehistro ang sarong rockfall event sa Bulkang Mayon. Inibase sa nakalihis na 24 oras na monitoring kan PIVOX, katakod kan padagos na aktividad kay niya. An average kan sulfur dioxide nasa 648 tonelada, mantang padagos ang ground deformation. Sangon yan, mantenido sa alert level 1 ang status kan Bulkang Mayon, mantang mahigpit na ipinagbabawal ang paglaog sa 6-kilometer permanent danger zone. Inarestar kan mga otoridad ang sarong 40 anyos na lalaki sa paagi nin Gana Bypass Operation sa Porok 2, Barangay Santikon, Polanggi, Albay. Ang suspitsyado namidbidan sa nang sa alias Rab. Sa paagi kan Pamasyonong Farsa kan Polanggi PNP, Albay Provincial Police Office asin First Albay Provincial Mobile Force Company ipinasunod ang gun bypass operation na nagresulta sa pagkakadakop sa suspitsyado matapos na ang pusher buyer makabakal nin sarong pidaso nin 6-cylinder revolver na nainin serial asin trademark. Chiriman may tulong bala sa kantidad na 7,000 pesos. Nakuha sa suspitsyado ang duwang heat-sealed transparent plastic sachet na may pigtutubra na shabu asin may timbang na 0.5 grams asin nagkakatarad ng 3,400 pesos. Ang suspitsyado nasa kustudya ng unyan kan polisya. Napiling gibuhan in proyekto ni Edward Johnson, graduating student kan Bicol University, College of Arts and Letters o Bukal, ang food waste management na nakaangkla sa 17 goals kan United Nations Sustainable Development Goals o UNSDG, partikularmente ang climate action. Underrated Waste, How Legazpi City Manages Food Waste, ang titulo kan sa indang documentary project na nagmamauot na marisolberan ang food waste o mga pagkakan na fit for human consumption kan mga negosyo komersyal siring kan hotels, restaurants, supermarkets asin iba pa na nag-ooprosir nin pagkaon asin an mga ini idudonar sa mga food banks o mas midbid sa community pantries. Sinabi ni Johnson na imposible na ma-achieve ang zero hunger, alagad kaya na mabawasan ang mga tawong food insecure sa saradit na komunidad, mababawasan ang greenhouse gases in kasong makonsumo ang siring na sa siring na paagi ang mga food commodity dahil taan mga nalalapang
pagkakaan nagluluwas kinmitane. Sangon niya, nagkaiguanan ng pakikipag-ulay si Johnson sa Office of the City Environment and Natural Resources o OCNR Legazpi para maaraman kung ano pa ang posibleng estratehiya para ma-realisar ang food donation drives as in mas mapakusog ang documentary project. Mientras, na nakaulay naman ni Johnson si Albay Governor Edsel Grex Lagman as in sinabi na magayon ang ideya, alagad dakol na sektor ang kaipuhan na imbuelto para masiguro na ang programa matrayumpo as in dai magkausanin maraot na epekto sa salud kan mga tao, siringkan food poisoning, foodborne diseases as in iba pa. Sangon niyan, pig-aadalan kan gobyerno probinsyal kan Albay ang mga logistical requirement as in mga posibleng paagi para ma-realizar ang food donation drives as in soup kitchens. Iba pang police report, arestado man ang sarong lalaki matapos manutaran sa aktong pagpabakal nin pigtutubudan na Shabu. Ang suspitsyado, namidbidan sa nang sa alias Tol, construction worker, kan na Barangay Palnab del Norte, Verac, Atanduanes, na natupinin sa paagi nin Baybas Operation sa Barangay Rawis, Verac, sa paagi kan Pinagsorong Farsa, kan Verac PNP, Katanduanes Provincial Intelligence Unit, as in Regional Police Drug Enforcement Unit, na ako sa iya ang duwang silag na plastic sachet na pigtutubudan na Shabu, Budol Money, as in iba pang non-drug items. Sa ngunyan, ang suspitsyado, maampang sa kasong pagsuway sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Duwa sa Communist Terrorist Group o CTG sa Masbate ang suminuko as in nagbalik loob sa gobyerno. Sa ipinaluwas na impormasyon kan PNP Regional Office 5, namidbidan ang mga ini sa alias na Roman as in Bening. Parehong rekognisado bilang regular NPA members kan KLG South, SRC 4, BRPC na nag-ooperate sa iraram kan command ni Rogelio Suson o mas midbid sa apod na Manong na nagsiserbi man sa commanding officer kan KLG South, SRC 4, BRPC sa 3rd District kan Masbate. Sa paagi kan pinagsarong pwersa kan Palanas MPS, Masbate PPO as in Philippine Army, naging matrayumpo ang pag-facilitate kan voluntaryong pag-surrender kan CTG personalities. Sa ngunyan, ipapairarom sinda alias Roman as in Bening sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program na may katuyuhan na ma-reconcile ang mga ini sa mainstream society. Sa paagi kan pagkaigwa nin livelihood packages, training as in financial assistance. Iyan ang primero kapitan kan mga barata. An iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinakaepektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang ebolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palatasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa Natural Medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Catering services through the test of times. AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times. We have served you at your own home. AVP through the test of times. We open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Nicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Roses Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Igua a
Martin po. At ito naman, ang mapili kong aso. Si Brownie. Brownie, pili ka. Ball or bone? Yum, yum. Yum, yum. Walk or play? Yum, yum. Yum, yum. Chicken or treat? Yum, yum. Yum, yum. Ang barkada ko, mas gusto ang real meat taste ng yum, yum kesa ibang dog food. Gawa ng mga experts sa USA. Sulit at masustansya. Yum, yum talaga. Yum, yum. Ang choice ng barkada ko. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Tiyagin tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraan tabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa sendong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo ka mong mapagsirbihan, as in dagdag na konbensya sa sendong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa sendong cellphone. I-download lang sa sendong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, as in Apple App Store, as in anapo ng DZGB Live. I-install sa sendong gadget, as in malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. Oh, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalyes kan bareta sa Lado Nacional. Kay po na pag-adala ni Marahay ang pagpapahalipot kan transition period para makabalta sa dating school calendar ang bilog na nasyon. Inang sinabi ni Senador si Erwin Gatchalian, pamayo kan Senate Basic Education Committee sa tahaw kan suspension ng klase dalan sa namamatian na sobrang init. Maski aminadong day ini tulos-tulos na makakabalta, sinabi niya na kay po nining ikonsiderar kan Department of Education tanganing day nagiraray mamatian ang siring na problema sa masunod na taon. Kan Pebrero, inanunsyo kan DepEd na ang pagtatapos kan school year 2023-2024 mas atab sa naka-schedule para diit-diit na makabalta sa dating school calendar siring man ang summer vacation sa bulan in Abril asin Mayo. Pigtugutan kan Korte Suprema ang flexible na oras nin trabaho para sa mga tauhan kan korte dahil sa kusog kan init sa bilog na nasyon. Sarong circular ang ipinaluwas ni Court Administrator Raul Villanueva na nagsasabi na ang delikadong heat index na inireport kan Pag-asa kay puhanin sarong flexible work arrangement. Sinabi ni Villanueva na ang working hours o court operations ngunya na Abril 5 sagkod Mayo 31, 2024 mapuon alas 7:30 sagkod alas 4 nin hapon para mapreventaran ang health complications na pwedeng magkausa nin extreme heat as in weather conditions. Sinabi man ni Villanueva na ang Sabado may duty sa nang puon alas 7:30 nin aga sagkod alas 12 nin udto. Ang mga executive judges dapat na aksyonan ang mga petitions for bail as in iba pang urgent matters sa Sabadong hapon pakalihis nin oras na alas 12 as in kung Domingo official holidays as in special days kung talagang kinakaipuhan nin aksyon. Miyernes na ito'y pinahayag ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel na 22 milyones na ayam ang kaipuan bakunahan para makurtar ang rabies sa nasyon. Segun sa iya, mahagad ang Department of Agriculture nin 110 milyones pesos sa Kongreso para sa pagbakalin mga anti-rabies vaccine sa 2025. Sinabi niya na daipakaibanan sa 110 milyones pesos ang mga gamit araw
kan Iringilya. Magigirumduman ang duwang banwaan sa Marinduque ang ipinerarom sa state of calamity dalan sa paglangkaw kan kaso ni rabies. Padagos na pig-uugid kan Department of Information and Communications Technology o DICT ang hiwas kan naging danyos kan nangyaring hacking incident sa system kan Department of Science and Technology o DOST. Ginibukan ahensya ang pahayag kasunod kan naging kompirmasyon kan DOST na nabiktima sindan in ransomware attack na kunsa inawaran ka ini nin access sa indang system. O para digdi na kompromiso man ang maabot sa duwang terabytes na sa indang datos. Sa sarong pahayag, sinabi ni DICT spokesperson Asek Aboy Paraiso, maikukonsiderar ninda ini pinakadakulang data storage na nakompromiso sa sarong departamento sa irarom kan presenteng administrasyon. Siniguro man ni Paraiso na bako ini kasing grabe kanangyari sa PhilHealth na nabugtak sa alanganon asin nakompromiso ang sensitibong impormasyon kan ahensya. May arestanto siyam na bulan poon kan isinumitir ang Senate Bill na nagtatalaan kan mga lokasyon kan forward operating bases kan Philippine Navy. Gusto ni Senador Francis Escudero kaya Tolentino na aprobaran ini sa tao kan padagos na tension sa West Philippine Sea asin ang pagbugtakin mga Chinese research vessels harani sa Benham Rice. Kan Hulyo 14, 2022, isinumiter na ni Tolentino ang Senate Bill 654 na may titulong An Act Institutionalizing the Philippine Navy Forward Operating Bases in Line with the Philippine Navy Strategic Basing Plan 2040 and FOB. Ngayon ang may sadit kaysa sa pangyanot na base kan farsang pandagat asin operating base na rin na kinakaipuan ang kapareyong alokasyon sa budget araw kan sarong regular budget or regular na base kan farsang pandagat alagad magsiserbi bilang sarong outpost sa lokasyon harani sa WPS asin Philippine Rice o Benham Rice. Kinumpirmar ni National Economic Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan na namamatean ng geopolitical tension sa West Philippine Sea o WPS iyo ang saro sa mga patakot na igwang dakulang epekto sa economic growth kanasyon. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Balisacan na bako sana ang geopolitical tension sa West Philippine Sea ang sa indang pigko konsiderar kundi ang iba pang mga contributing threats sa pagram bungkan ekonomiya kan Pilipinas. Sangon yan, sinabi kan opisyal na sa indang pig-aadalan ang iba pang mga prospects sa ekonomiya sa medium term, apesar kan namamatean na growth trajectory na lugod da itulos maapektaran. Sinabi ni Balisacan na kaipuhan magpautob din adjustment ang gobyerno may kinaaraman digdi sa nangyayaring geopolitical tensions. Sigun kay Balisacan, ang global economic slowdown maresulta sa pagluya sa external demand kung magpapadagos asin nagkusog ang geopolitical asin trade tensions sa external demand na magiging kausa kan pagkaatraso sa supply chains. Tinawan ni Duon kan Secretary na pigtatrabaho ngunyan kan economic team na magpasarin mga magkakanigong reforma para sa transformasyon kan sa tuyang ekonomiya asin masiguro ang sustained and inclusive growth. Bareta Holly, sa ibang nasyon, pinatunida ni Iranian President Ibrahim Raisi ang Israel na papagbabayadon kay ni magabat ang ginibong air strike sa Iranian Consulate Building sa Syria. Ginibo kay ni ang patanid kan makahuron niya sa telepono si Iraqi Prime Minister Mohammed Siya al-Sudani. Inumaman kay ni ang pagkakaiguan ng pariyong posisyon kan Iraq asin Iran kontra sa Israel dalan sa pag-atake kay ni sa Gaza. Magagarumduman na naglansar ng air strike sa Damascus kan Lunes na ikinagadanin 7 miyembro kan Islamic Revolution Guard Corps kay banan si Brigadier General Mohammed Risa Zahidi ang senior commander kan IRGC Extra Territorial Force sa Syria asin Lebanon. Baretang Sports.
Personal na sinuportahan ni Games and Amusement Board o GAB Chairman Attorney Richard S. Clarin sa nakalihis niyang laban ang bagong World Boxing Council o WBC Minimum Weight Champion Melvin Gringo Jerusalem sa Japan kan Marso 31, 2024. Matrayumpong na agaw ni Jerusalem ang WBC Minimum Weight Crown sa dating kampiyon na si Japanese fighter Yudai Shigeoka sa laban na ginibo sa Nagoya International Conference Hall. Sinabi ni Clarin na si Jerusalem iyo ang primerong Filipino World Boxing Champion ngunya na taona. Sinabi pa niyang ipinag-uorgulyo kan bilog na Games and Amusement Board family si Melvin. Parte pa man girara ini kan 3X Pro Advocacy ni Clarin na promote, professionalize, protect and Philippine sports. Kaya bilog ang sa iyang suporta sa mga boksingero as in iba pang professional na atletang Pinoy na naglalaban sa luwas kan nasyon. Ultimo sa detalyes kan Barreta, an kamugtakan kan panahon nasa linya an pag-asa. Just marahin na angkapon, po ang baritang panamitang niya na daw ay verified draft kang low pressure area niya nakaka-apekto po sa Mindanao, samantalang ridge or high pressure area or itong inapit ng HPA na di-extend over the eastern section of Northern Luzon. Tumunyan na aldo po ang buong Kabikulan, kaibanan ang mga probinsya kang Northern Samar, Oriental Mindoro, Marmiduque at Tingandron. Magiging partly cloudy to cloudy na may mga isolated rain showers or thunderstorms. Dulog po initong mga localized thunderstorms. So may mga pag-uran-uran kita minsan na pwedeng na-experiencehan na pwede din pong mag-cause ng flash-flash or landslide during severe thunderstorms. Agwat po kung temperatura tama niyan, 26 to 31 degrees Celsius. Nagsirang ang aldaw kasubagong alas 5.30 ng aga. Masulno po at siya na alas 5.57 ng hapon. Generally, fair weather po kita ngayon na aldaw. Ini po si Ruth Pakalak ang pag-aas sa Legazpi. Marahay na aldaw po. Yan mga tugang ang detalyes kan mga bareta ngunyan na Biyernes. Sa pangarang kan mga pagiriba, Mardila, Angel Mustasa, Jenny Matthew Balyaran sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical asin pag-asa. Kami po ang nagatud kan bareta. Ako po si Russell Cortez. Ako ma po si Edwin Terralta nagsasabing mabalos kan sa inyong pagantabay. Masunod na ang hapot ni Mr. M. Diyan ang DCGB Barreta alas 7. Abangan giraray sa aga ang hapot. Masunod na pagkalipas lang kaini. Ang ibang energy drink nagpopromisa nin kusog pero arog lang kani ang kaya. Ang kaipuhan mo arog kani.